Kardom nili uruning tikathak Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Dipu LA APHL sia song atom penche pator pipon se phuloni along krungching sai mai kangni pon. Phuloni hemrong rang along chiti ni phai kri siarni all party hills leader conference APHL sia song Dipu LA atom pen krungching sai mai kangni pon. Bangsu along ke ong dung atom pen chitong don pen mesen alam the chithan chepa repon. La pen tu perang ke atom pen kachipang no ahut kaning jepon ke Karbi Anglong Termas Council along non ke wangji ahut Karbi Anglong Territorial Council mate KETC kasalam ponji along nilitum IPHL sia song pen ke chidon don thek the pusi ning jepon. La pen bangsu KETC ke Karbi Anglong aphan thangnat ale awi lasi pangni det pulote prek dakasai deng ponang ji pusi perang ke athengno ning jepon. Phuloni pen aro ning tikathar Karbi Anglong news. 2011 dan 2021 song dropatum 1 and 2 extremist atum court akuthak dak name plate la nang kecil larji Karbi Anglong Termas Council pen Karbi Anglong Termas Territorial Council tu kecil larji lasto akuthak hala a main chot pulutangte bitiara sonang taksi dak Karbi Anglong pincong det pulutangte litung kisik sak doko labangke hal dak high court aku pielong masini tumlong dolo la dak teng pulutang la amen kilar plot choda bangke thangta itu make joy beji la sini tum PSLC pen bangke la bangso bangke opus lo la lo sodak pen lo la ka prang pen talo la si hal dak batai ni court le puno ake chok ke dak ka duk abe phan court ke na ke nang sot dulu tema ke pang samje phan ke peace court pulo posi sida halang so peace court a men pen amasi Karbi atum phan ba 60 long ri ke pa pudak pa u det ja phan la pen ke moi ru ja phan ba ke chok ke lu la sila dak hala dak ang deng dolo la ti tu bon chi pen dang lok tu pon 9 ka du ko wi hala kong se ja kong la pen song tha si hala long ri bang phan ki pi hai ten sit open for all kulai hui ta dak si dolo la sila bu ki kham khe phan ke la ke Karbi Anglong Termas Territorial Council juga menanggalar pakai ke sumsi kita mela bangke ilos do kovia posin tun ke proses kita ke kote la itu Jong ki pang ni bor idak po tenang itu kia ke sodak ni ke sesong pon pun ke uni tiktak la itu ke tempo yang itu makam lo la ke itu ke Karbi Anglong la bangkan ke khai kan kira jatuh no ni kira jatuh tapi itu EPSC do sila elected man ni put claim do ni la sirat man ni lo la ke claim on jakong ten mana pinang pon claim po la uni tiktak ni Dipu Press Club a President Borsing Rong Par Ametang ke tok pon alo thui kangpu pon la son si chiti ni phai krehiniani Dipu Press Club a bitung atom pen KEC CM asa hemalong humri damsi Dipu Press Club President Borsing Rong Par alangli kaprek adya dalong ka humri dampen alangli ke thek long dampen lapen kachini dam ason an alangli methang pen tok pon si labangsu isi alo thui sonsi pono labangso alo thui ke tok patang pamisi Rada Hong Jai along puthot ke piklang ponchia phan KEC CM Dr. Tuliram Rong hang ahin pen pangpu ponlo Dipu Press Club President Borsing Rong Phar labang solo thui along ke tok pon laki Borsing Rong Phar alang li ake helu mati ang tan ki dam laki foreign country adim hai hui ki jui dam pen hadak ason ke thek dam long pen isi experience ke an long pen si lahaya puthaksi ke tok pon pata than pachini pon CM Bangalore Hemalong Lipat Karbi Anglong Press Club Dipu Press Club amai pu mate Karbi Anglong along ke chang klong tok bang Borsing Rong Phar tuna chini ala yuris ke alang li ke Karbi lo chang le song da me kon chu bang alang li benan lo chang li asong ke japon let kan li mereka harap mana mereka harap porque mulong ada lang kita nak cara 1986 sampai ke nomor long tapi nang kual kami alang li lahai kita ke lang long na tu social media long kami alang li nana army pen alang li mitang masih isi paper alang li jongku kalau na tu macam lo solang do tapi nang kual kami alang li non bang ke nang tu wai lo itu press club mai asi
Borsingrong Phar pini alangli my travel memories alangli mun bidek Muhammad Smiti Pakta paso alangli pon alangli liphan tapak pon alangli ladet kali non analangli tok bang arku kaceklem kaksir kiabana alangli sia kitab alangli tok pon kapre ke nalatum sini lo Karbi Anglong mereka yang ngapur kemu alang tok lo Karbi Anglong rasiti jihad lapen Karbi Anglong political history English pendatok lo lapen Assamese pendatok langsung datar si alangli penana kita balangli penan tok mono Karbi Anglong arar pan ki sia lapen ke Karbi Anglong lapen Assam lapen India pen tan kita UPP experience mah UPP anli gitu mah lah angton alama langli isi idea sana langli CBC alangli lahai cetok voice alangli si kapeklang alangli my travel memories puisi books alangli kapeklang ke si lagi laus lahai bangke hang ta hong dam foreign na pik lapang politics man me ko ni dam pikan 30 plus a country dam lo politics lang sukses ko kita lahai ni litame lahai so kamat ha kapang sik kami laso sayang deng claim nang ji jok de momo da isi muili laso pure theben chi udet pen office te me arnam lang det pen office be momo da lahai hon dokok po along kapre country along kapre apil thelong ki juidam laso apur ki mo bang ki alang li lada ka lo thui long si tok jiu pe tak lo lasi lasuk nili anang bang pulong forke press club mai phu Borsingrong Phar phan alang tok bang lo Borsingrong Phar ka hai pan ni mi klong ben churu lo lason tha si lason Karbi Anglong hong ke da matum anta me lason ka pek lahi pan sini ta chuni ni lo lapen alang li lo laso asang deng kedeng pon thega pan alang li lo arnam da me kai ke da me pechara pulunga da lapen alang li ansu se Karbi Anglong ben chen lo ang tan ben chen lo lapen ke kapre dim da me alang li da pon lason da se ko lason thot asang deng pedeng bon ber dia pan sini yang kurang tidak siap arnam me juwe ang tilo alang li lason sayang dengke Karbi Anglong non ki thurmia wi tu pandai si ke than pon kapachini isi sayang deng lo lata asi taba ni ngat long bana lang lipan ni juru pan pik lason da kasi ui gimie tu penan hong ke dam sotu alai tum tabe lason kacali on thek je pan ni chuning rilo la pen kicing si ang deng lo la je my travel memories pula so lu thui bang ke joka tok tilang mon Karbi Anglong ke jadi tu ngolong lu baca ke tok ke rongbong terang pormosirong terang penceng lok hane sorry ti penceng lok dorong sing teron penceng lok long tap teron penceng lok pinana bang puang ke tum ke tok bang tum lo sita jalang li hong ke dam pen Karbi Anglong pen ang tan ke dam pen akapre ga dim ki juidam laso alang li ki juidam laso purki mo alam puthak tok jir pendar phan kapachini bang ke komping la bani awedat lang pusini li kachini jokta avelang bon asalang li phan ke ile Karbi Anglong arat hoi pen ke lang phan ya long pen jasam ke nanon Karbi itu mutanon wi biting tok tekan penglasi Mana tu si kitab ketok ni hamam. Kali ni lepang pang dak bonok ya. Je Karbi Anglong tu nama sponsor jong si. Kan loan and pilo belong te CM relief fund pen nan kera bunje fund di. Kaita ka sik du la pen ki kera bunje fund dan ni. Kamatha pon dolo la pen rabdun bomno tok bang tu manata. Khela lam pu nai betul. Football khela la ke na tu na machi lo la ke Assam long ke I League 3 kapatu dun long cheng ke lake Karbi Anglong Morning Star support club ya aprang ko bojar da dun lake direct hola tumke qualify chali lapen ke Guwahati hola da Guwahati club ta aprang dun lo lapen ke hoda Guwahati SP club ta dun lo hola tum ta me ke dun lake direct ra tumke ke nam
sida non bang e Karbi Anglong Morning Star ke la ke qualified la so prang Northeast football championship to I league ki dunglong je pha pala so long se champion lo Karbi Anglong ke na tumra chini lo Karbi Anglong Morning Star football club ke na si non man ke ilitu la I league 3 long ho group do hala ho di me tange lo tumi tange pen ke Karbi Anglong Morning Star isisia agroup long pen ke phone bang ni tim ni player lo la tim ni tu mesti tim cap non patu ko la patu pe non ni phain ko yang ni pen si cheng mo la pen ke da Karbi Anglong Karbi Kasa Stadium Karbi Anglong Sport Association la so pathua klam long si hala tumta da ki biji phanse la tumta kamatha pom non la second round of la lo pulong qualified lo pulong tengke I league 2 pathu long po non ke ni daring ko pen si cheng po ni phaing ko pen cheng po la cheng det pen api la tang lo pulong te ako I league 2 bang qualified po I league 2 yang se hajar lo pulong ta angke I league long pathu long po India ke top lo I league Indian Football Federation ke hala si recognize I league 1 bang non bang ke I league 3 lo I league 3 kan itu yang se hajar lo pulong ta I league 2 da I league 3 ke hayal lo qualified lo se ke podomati ke long ben hinini team po Dolamara VDC Chairman Sar Koirong Phar Ahemalong Pini Kowe Arong Keron Pona Jaimek Kedeng Duar Bagori Lakhain Kora Trok Constituency ke Parlo Dolamara VDC Chairman Sar Koirong Phar Ahemalong Pini Kowe Arong Aki Joypen Ki Dukke Lak Araraphan Keron Pon Bangso Keron Pon Lake KAC Kacharia Bangpu CM Dr. Tuleram Ronghang Lapen Education in Church EM Richard Tokbi Duar Bagori Lakhain Kora Trok Constituency Araraphan Ki Dukke Lak Araratum Kowe Kachoe Kacho Somowe Ahem Tonatuma Phan Mathasi VDC Chairman Sar Koirong Pharaphan Birta PC Suri Kethom Kowe Arong Les Pidunlo Bangso Pena Joksi Sol Department Kohora Ranger Sonjoy Gogoi Aphan KAC Pen Birta PC Kowe Arong VDC Chairman Ahemalong Nangpalilo Bangso Pena Joksi VDC Chairman Ari Dengpen Polling Station Tinaphan Kowe Arong Keron Pona Jaimek Dengpondo Bangso Pena Jok Kowe Arong ke Longdon Ahem Tunatum Pen KAC Kacharia Bangpu CM Dr. Tuliram Rong Hanglapen Education in Church EM Richard Togbi Lapen VDC Chairman Sar Koirong Phar Lapen Soil Conservation Department Ranger Sonjoy Gogoya Phansetami Ninga Klongpen Kachuro Pajirpon Lapen Soil Conservation Department Ranger Sonjoy Gogoi Kamathaki Mission Pena Joksi Bijuli 1 Lapen Bijuli 2 Arada Phansetami ke Ongdung ke Ekisom Lapen Therang ke Thak Lapen Fisaring Lakaduk Kawi Sitami Piponlo Lapen Longlo Laki VDC Chairman Sar Koirong Phar Lapen Sonjoy Gogoi Education in Church EM Richard Tokbi Kamathaki Mesena Potlo Pusi Ninga Klongpen Kachurupa Jirpon Tangte Pherangke Thengno Kaning Jiponalamthe Arjupon Sana Duar Bagori Pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong News Orang si kadang pajir lo, pini nilitum dak kowe aklim ron pon lo, so kowe aklim keron pon abang ke lahan lo je dak duar bagori araratum kidu kelak araratum sai kicutuki ke aning hangpik, tebon tame ladak kowe kiti kicuklemi tum tame kowe akuli celong tekhe julahai pinangan akidu kesung, dak ne tum duar bagori lokal emisi mate education EM Sir Richard Togbi alang li mathasi pini dak department atumhan soil department atumhan pin khatsi pini dak kowe rong na palilo asi sunang pali tengpen pini litum ladak ron ponlo nasi nilitum ladak pini kyongdung abini pisari tumhan ladak kowe rong nilitum ron ponlong lo lake dak ratatum tami ningarong parpig lo pen Jasimer pet ke Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Longhang alang leadership hutsi lahai kowe rong ben chenglok kaprek asijon tin tami lahai sai ke jetuki awar sai takelong pon pot ningarong pik lo pen tum local MC mate education EM Sir Richard Togbi phandami
Dasen pe dak rara tum tame kero pipon lo je lahai kidu kelak cutiki rara tum mane lahai mithang ke ciri tek the hormuan ta akorben ki pipon ini non dak kowe puliron pon lo hotpen mangke anarosa puliron pon lo mentune soka ciliron pon jolo sona season tinta ki pipon lake dak local emisi sa Richard Phan ningsing duk perfect lo dak ake ongdung arat tum mangke lasila so alangli direction madalang li kapeng khat pon tengsi pinin dak ni litum town committee mondor committee na pen ke dak local committee tum pe ni litum dak chingrum si pini dak kowe klem ni litum rat khan bonong. Director Tribal Affairs of Assam atumpen kepang dakpon STP lapen STA chari soe janga tumaphan kepanong pialong chodeng dunang jibusi pini Aisa RYA atumpen perang ke mailong chuning report. Director Tribal Affairs of Assam pen kepang dakpon HSLC HS above graduation lapen post graduation kachaliari soe janga tumaphan ali kachu endunji aphan non chiti ni phai thong keparni kijut siarni hot pondo lasila solo Karbi Anglong ariso ijang atum low kachali bom jasemet pen HSLC 80% HS 75% above graduation 70% lapen post graduation atum 65% ke long don atum aphan financial assistance special incentive meritorious student atum aphan panong pilo bangsobar cyclong ponji lake www.director wtpbc.assam.gov.in along online along nang litum men chit habdun me ladak penang litum avar saiki me long ponik ji Committee Secretary Napen itulah waktu hai Limo Singna RYA Hills Committee President Napen hai Bang Sing Be alam Asa Hills Committee Office Secretary Napen itulah hai Limo Jirang Asa RYA Hills Committee member Napen National Council member Napen in Dimitang Napen Asa Hills Committee President lo masih ini anu tung kerangkia me phan kepa alam thi men lagi sabinong hancur ini lah dah kami tung phan kerangkia me pa alam thi ke lah lo